Ɗe inɗe ɗe yi'ataa ɗa, Paate, Samba, Yero, Demba, ɗen ko inɗe divinitéji, inɗe laareeji. Ah ouais. A faami? Jooni law hari, anndi no rewirte non diina kan law non, ɓiɗɗo ma Avant l'islam. Bon, enen meeɗi wonde islam, kono islam on évolue. Ay wanɗo ni hannde ko wahabiya on yimɓe woni, law har ko tijjani. Avant tijjani har ko façon goo, avant on façon ɗon kadi har ko façon goo. Enen en meeɗi wonde julɓe. Enen en meeɗaali wonde goɗɗum goo sina islam. Ko woni ko forme islam on évolue. A faami? Donc, e ancien modèle on, hari ɓiɗɗo ma arano on, a foday mo Hammadi. Hammadi ko ɗum portooɓe innata Baal. D'accord. Ko Hammadi on jonni le nom Muhammadi, Muhammadi, Muhammad. Muhammadi ko innde Muhammadi. Arano ma on a foday mo Muhammadi. Ko ɗum normalement, hay si a remi, e premier ko remata kon, a okkay ɗum sadaka. Si a waɗi boutique, premier ko premier inventaire ma on, a waɗay mo sadaka. Normalement hari ko non. Ɓiɗɗo ma arano on, a foday mo Hammadi. Ɗimmo on fodaa mo Samba, maa ɗum Demba. Tammo on fodaa mo Paate maa Yero, ainsi de suite. Wano Yero ko laareedi mémoire. Historien ɓen fof fayda a taway ko Yero ɓe innete. Oui, parce que ko divinité liée à la mémoire. Mais ça n'a rien à voir avec du fétichisme ou quoi, c'est... Non, ina, ene anndi ɓe féticheur ɓe, kamɓe ko ancêtre ɓe ma ɓen ɓe rewata. Enen non ko divinité ji reweten. Na gootum. Kamɓe ko ɗum anndi ɓaleɓɓe nde ɓe waɗa ko ɓe innata initiation en Afrique, ko ɓe ƴettu ƴi'e maamaaɓe maɓɓe ɓen, ɓe una, ɓe waɗa ɗum conndi, ɓe mélange kamɓe e banana, ɓe ukkindira e banana, ɓe waɗa wa ndobo wi quoi, wa conndi ɓe yorna, ɓe okkora paykoy maɓɓe koy. Ko beeluuji maamaaɓe maɓɓe ɗi ɓe gollitirta. Anndi ko ɓe innata beelu kon, sa maayi, anndi ɓe nayi. Y a ton corps, y a ton corps, Y a ton corps, y a l'esprit. Non, y a le corps, ene anndi ɓe nayi, neɗɗo no mari wonkiki, y a le corps, corps on no mari deux ou trois types de corps. Jooni non corps ma mental on, ma énergétique on, ko ɗum enen fulɓe inneten beelu. Par exemple, sa maayi ka jananiri, beelu ma ngun hootay ka mon. Jooni non, si goɗɗo ɗon marɗo puissance spirituelle, mo waawi yi'ude beelu ma ngun, o inna, "A, oɗo maayi, parce que beelu makko ngun yi'aama ɗo." Jooni non, ko ngun beelu ɓaleeji ɗin gollitirta kañum. Kamɓe ko ɗum ɗon ɓe gollitirta. Jooni ko beeluuji maama maɓɓe ɗin, ko ɗum ɓe wondata, ko ɗum maama maɓɓe ɓen ka nder cuuɗi maɓɓe ɓe surata ɓe. Mais enen, hinaa rewooɓe maamaaɓe men de, en meeɗaa wonde rewooɓe. Ah, non, non, non. Enen ko divinité ji, c'est-à-dire que ko dieu ji, divinité ji wuuruɗi dans un monde parallèle e men. Enen ko non gomɗinirɗen Alla on. C'est-à-dire que enen woodi ko ɓe innata kumen, ko ɓe innata foroforondu, ko ɓe innata. Et puis Alla hoore mum ko laareedi en fait. Kono ko laareedi ɓurndi mawnude ndin en fait. Donc, en fait, enen eɗen hoolike no woodi divinité ji ɗi maayata, ɗi wuurduɗi e men. Sen ɗi ara ɗi walla en. De la même manière, wano grec, wano gréco-romain, même quoi, ɓen, y a Zeus, y a Pluton, y a Poséidon et tout ça. Enen ko non wawɗen, enen ko non spiritualité men on didori. Mais ɓaleɓe ɓen, kamɓe ina non, kamɓe ko maama maɓɓe ɓen tigiri, ɓen ko ɗum ɓe innata culte des ancêtres. Enen ɓe ina ancêtre rewete, enen ina ancêtre rewete, en pullo meeɗa rewde ancêtre. Enen si mawɗo men o maayi, eɗen surude mo feƴƴen. Kono C'est fini. Hiɗen gomɗini que y a des divinités qui meurent pas, qui sont avec nous. A faami? Donc, voilà, c'est